ばんは。 Good evening. 夜の散歩中です。 We are walking in the dark. これ This plant ニラです。 is すごい揺れてる。Chinese Chive. スーパーでも野菜としてすごく You can 有名 find なものですね。 this at the supermarket, the vegetable corner. It's very famous. Chinese chive. This is the flower. Flower. で Yes. これ See, this is これを the 食べます。 so we eat this part leaf. ニラは日本で野草としてすごく有名なんですけど、この通り山ではなくて街角で生えていることが多いです。 So Chinese chive, nira, is famous as a wild plant in Japan. As you see here, it is not like mountain, but it's just like city. なぜかというとニラ Sidewalk of city. ニラはアルカリ性の土壌を好むからです。 Because Chinese chive likes alkaline soil to grow. 日本の土壌って基本的に酸性です。 Because Japanese soil is basically acidic soil, but like こういうコンクリート脇の土はアルカリ性になります。 the soil by like concrete or asphalt or alkaline. だからこういう、犬の散歩道とかで生えてることが多いのでよく見かけるんですけど、食べられそうなニラっていうのは結構少ないです。So I see this Chinese chive like around the city when I'm walking. Like here, many people walk dogs too. So there's few chives that it's really edible. あとこれよく似てる毒草があって水仙っていうものとすごく似てて、毎年のようにそれと間違えて食べる人がいます。そうなの? So there's another plant called suisen, which looks like just これは this. 似てないですけど、葉っぱが似て The る。 leaf is just like chives, and some people eat make a mistake, you know. It's not 吐き気がする。 well. で病院 It's を make people sick and hospitalized by eating suisen. So how to identify those two is just smell. So when you pick some, pick separately. はい。これ全部ニラです。こっちも。 So chives, nira, see nira, a lot. 以上です。 That's it.